escorte, je pense que nos gens ont bien aimé. C'est assez exceptionnel d'aller dans des sentiers comme les vôtres. En plus d'être ici à côté des services, des hôtels, des restos, de pouvoir accéder aux sentiers, de simplifier le stationnement. Moi, honnêtement, là, chapeau à Rivière-du-Loup. Merci bien. Merci au maire, merci à l'organisation avec ses policiers.